Sverrir, þitt mat á þessu leik í kvöld? Þetta var bara, liðið var bara algjörlega, virkuðu bara þungar og þreytar og hálf andlausar sem er alveg skelfilegt í svona mikilvægur leik og ég veit ekki hvað máli var. Við áttum síðan, tókum þarna góðan kafla og komum okkur inn í þetta en svo duttum við aftur niður í sama far og það er eiginlega, já ég skil það ekki það því að þetta er svona verið núna í svona leikjum hjá okkur hefur nú yfirleitt alltaf verið svolítið kraftur í okkur og verið að gera fínt varnarlega, verið meira strögglaði að skora og hérna, en núna var það bara varnarlega bara mættu við reynilega ekki til leiks og við reyðum náttúrulega ekkert við bandaríkjamanninn hérna hjá þeim. Hún náttúrulega bara hitt úr öllu fyrir utan sem hún hefur ekkert verið, hún hefur ekkert verið þekkt fyrir að vera einhver svaka skytta og svo er hún náttúrulega þrusu sterkur í teig, vorum í bara tómu vandræðum með hana út allt. Hún var að skora bara alls konar körfur og hérna og svo bara vorum við að skilja eftir skytturnar hjá þeim líka, þannig að þetta var ansi dapurst af okkar hálfu og mjög leiðilegt að hérna að við skulum mæta svona í þennan leik. En svona þitt mat eftir þennan leik, hvað upp á framhaldi varandi hérna úrslitakeppninni, hvaða hérna líkur telur á að þið náðu að komast upp í hana? Það er náttúrulega bara, staðan er náttúrulega bara svo að núna er staðan orðin þannig að við þurfum að vinna okkar leiki, alla leikina og treysta jafnvel á líka einhver hagstað úrslit annar staðar, þannig að það, þú veist, ég ætla ekki að fara að velta mér upp úr því, neina öðru en að hugsa bara um næsta leik og taka bara eitt leiki einu og reyna að klára okkar leiki og svo kemur þetta bara í ljós. Nýr erlendur leikmaður hjá okkur, væntanlega ekki allavega að sjá, kannski ekki mjög góð leikformi, hvað er þitt mat á henni? Nei, menn hún er náttúrulega kom úr, það er langt síðan hún spilaði alvöru keppnisleik og er svona rétt að komast í svona sæmilegt form, hún á samt alveg töluvert í land. En hún átti náttúrulega ekki að koma og bjarga öllu hjá okkur þannig og það er kannski erfitt að hún kom inn í svona leik þar sem að við erum bara hingað að spila nálætti sem við um að geta og þannig að hún kemur bara inn í þetta hægt og rólega og ég hef bara vilja sjá meira framlag frá, já í raun og veru báðum því þær eru að spila 20 mínútur hvor og hérna þannig að eiga að vera óþreyttar og ég vilja sjá svona aðeins meira. En það er náttúrulega, eins og ég segi, það er ekkert að gera þetta allt, við erum að gera þetta saman og það var bara ekki upp á teiningnum í kvöld, en þetta verður bara hluti sem við erum að halda áfram að vinna í. Hérna, áherslurnar milli þeirra tveggja, sem þessara amerísku leikmanna, hvað hérna, sjáu þeir gera bara sömu hlutina eða sjáu þeir einhverja áherslu mun milli leiks þeirra? Já, það eru gjör ólíki leikmenn. Og hérna Monika náttúrulega er náttúrulega miklu fjölhæfari og líkanlega sterkari og hérna hin er náttúrulega, hún er góð skytta, hún þarf reyndar náttúrulega þarf að fá smá tími í skotin og hérna og er bara fínasti leikmaður en það er náttúrulega mikill hérna getumunur að segja alltaf náttúrulega bara hvar önnur er að spila á sumrin en hérna en bara það er eiga báðar að geta gert góða hluti fyrir okkur en við þurfum þá náttúrulega þær þurfa að vera þá bara inn í liðsildinni og þurfa allir að vera skil einhverju og hérna, já, það er bara, við þurfum að fara samstillita betur bara á hérna, núna næstu dögum og spilum á miðvikudaginn við Hamar og þá bara verður, mæta allir klárar og verðum að vinna þann leik.